Oke, dan cuacanya nggak baik. Parah. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Mas Yudi dan juga Mas Dana. masih di channel Mas Yudi tentang kegiatan camping di Kota Tarakan, Kalimantan Utara. Nah, lokasi ini kita kembali lagi ke tepi pantai. Karena Mas Danang Masa lalu. ingin mengenang masa lalu di pantai. Jadi masa lalu biarlah datang mengalir sesuai dengan air yang pasang dan juga kembali mengikuti air yang surut. Begitu Mas ya? Nah, oke sahabat ya, ikuti kegiatan kami hari ini camping di pantai Kota Tarakan, Kalimantan Utara. Lihat sobat, di belakang cuaca sudah mendung. Jadi kita memasang flashlight supaya lebih aman. Antisipasi kalau hujan, jadi kita sudah nggak gugup. Nggak gugup. Oke sobat ya, kata-kata hari ini biarlah hujan datang, yang penting hati kita tetap tenang, tetap nyaman. Oke, ayo Mas, kita buat flashlight dulu Mas. Pasang flashlight dulu. Opor mulai itu beli lagi. Itu yang itu juga. Balik. Balik kah? Ya. Ini kita lepas terbang jauh nih. Ini karena kita udah cukup tiang ini. Waduh, bio belum keluar. Oh iya, panjat. Talinya habis kawanku. Talinya habis. Sepertinya talinya ketinggalan. Mau hujan sobat, kita agak sedikit duduk. Kamu lagi duduk. Tapi tidak boleh teriak-teriak kayak biasanya. Ini bukan udah semua. Nah, kalau udah hidup putar, kayu jadi tetap datang. Oke.
Mana apa ini tengah diturunkan ya? Cepat, silakan tak kuat tempatnya. Sudah, oke. Hujan ini. Oke, nih cuaca hujan sobat ya, kita nggak bisa lanjut dulu. Nanti kalau cuaca bagus kita lanjut lagi buat channel sobat ya. Dan cuacanya nggak baik. Parah. Santai, santai, santai. Jadi campingnya ini hujan sobat. Jadi kita nggak sempat buat video lama-lama tadi waktu sore sobat ya, karena hujan deras. Kita sibuk bikin apa nih? Mempersiapkan semuanya, pasang playset dan segalanya. Gimana Mas? Samuriwing Mas. Ini kita dalam tenda sobat, basah kuyup. Nah, ini semua digantung, sudah basah semua sobat ya. Ini kita dapat hari dari alam nih Mas. Nah, ini Bisa mak dulu, bisa dulu sekaligus. Iya. Dibalik dulu rotinya. Kita bakar roti ya sobat ya. Untung kita pakai ini apa namanya nih? Kompor portable. Gimana sih? Wah, celup Mas. Celup di mamam. Boyo. Siannya camping hujan-hujan gini sobatku. Tadi mau rencana mau bikin sinematik nih Mas. Ini jadi sinematok malah. Mantap. Mantap, mantap pokoknya. Syahdu. Kita bakar roti aja sama bakar pisang. Karena hujan. Sekarang tenda, nah itu tenda sebelah kosong, kita buat barang-barang, baju-baju basah. Habis semua. Ini hujan deras sekali sobat ya, di luar tuh masih hujan tuh. Masih hujan. Ada air menetes ya, hujan ya. Masih hujan sobatku. Hujannya deras. Di luar hujan deras sobat ya. Nah, hujan. Kita udah bakar roti aja nih. Kita bakar roti lagi. Oke. Nah, ini sudah matang. Ada roti bakar sama pisang bakar. Mantap. Nah, ini ada apa nih? Milo. Milo hangat. Mantap. Jadi kalau hujan begini, kalau sudah camping ya udah, apa yang bisa diminimalisir untuk dinikmati, itulah yang dinikmati. Nggak usah yang muluk-muluk dulu kalau sudah hujan begini, ya Mas ya. Betul. Apa adanya aja dulu, buat isi perut. Karena kalau hujan tuh cuaca dingin, bahaya kalau kita nggak makan. Takutnya masuk angin, bahaya. Tetap sobat. Oke sobat, nah, ini adalah hasil dari apa yang kita buat tadi ya. Nah, ini versi yang apa ini Mas? Siap dimakan. Nah, ini stok kalau mau nambah. Dan ini masih ada air minumnya. Mantap sobat, ini adalah Milo hangat. Nah, karena di luar masih hujan, jadi kita nyantai di dalam tenda aja sobat ya. Nah, ini ada Mas Danang, hujanan, asik. Danang hujanan dia. Kita nyantai kan, di luar masih hujan deras nih Mas ya. Masih hujan deras. Masih belum bisa ngapa-ngapain. Nah, itu airnya masih mengalir. Jadi kita nyantai dulu di sini. Kita makan pisang bakar dan juga roti bakar. Made in Sekot Alam Liar. Halo sobat ya. Kita makan dulu. Kita lihat lahapan pertama Mas Danang. Ayo Mas. Kita makan. Dilahap Mas. Lain.
Wih, syahdu mas. Aduh. Pas dengan cuacanya ini. Hujan-hujan, makan pisang bakar sama roti bakar. Mantap. Wih, iya mas. Kata-katanya wih mas. Makan dulu. Ayo kawan-kawan. Kita mamam. Wih. Mantap. Oke, saya mau nikmati dulu. Niknya saya nih. Kita lihat josnya pokoknya. Oke. Oke, kita nikmati dulu sobatku. Udah pakai baju dingin. Seruput. Seruput apa namanya? Lahap ya mas ya. Suapan pertama. Mantap. Inu sobatku. Kita lihat nih. Rotinya nih. Nah, Mantap. Oke, selamat menikmati. Kita lanjutkan dulu makan malam kita. Cukup ini aja sobat ya. Besok pagi baru kita bikin lagi yang lebih bagus, lebih baik lagi, lebih nikmat. Karena cuacanya mas di luar dan mas, hujan nggak berhenti. Dan ini juga sudah jam 10 malam. Masih nggak berhenti hujannya juga. Mungkin habis ini kita istirahat mas ya. betul, kita istirahat Oke. dulu. Oke sobatku, kita lanjutkan lagi. Kita makan dulu sobat. Oke, kita nikmati dulu. Hujannya, cuacanya syahdu. Itu ada Milo hangat, pisang bakar sama roti bakar. Sanang juga makan. Enak. Masih hujannya masih deras. Ini kondisi tenda sobat ya, karena diguyur hujan deras dan angin kencang, jadi begini kondisinya. Nah, itu tendanya Mas Danang. Nah, ini waktu sudah jam 1 malam, masih gerimis. Jadi mungkin habis ini kita istirahat ya sobat ya. Kita istirahat dulu. Kita lanjut lagi kegiatan kita besok pagi. Nah itu dia Mas Danang. Gimana mas? Sudah malam sekali nih mas. Mungkin kita istirahat. Istirahat. Udah jam 12 mas ya? Ya. Udah jam 12 malam. Jadi kita istirahat. Oke. Nanti mungkin saya istirahat di sini. Mas Danang nggak tahu nanti mau istirahat di mana mas? Di situ kah? Di kamar sendiri. Oke. Mas sobat ya, keadaannya untunglah kita masih bawa pelesit, jadi masih aman mas ya. Masih aman. Kalau kita nggak bawa pelesit, selesai kita nih. Oke. Mantap. Ini kondisi tenda kita. Di sana juga ada orang camping. Nah itu rame-rame di sana. Mantap. Ya, kayaknya masih enjoy hujan-hujanan. Oke sahabat ya, terima kasih sudah mengikuti kegiatan kami hari ini. Kita sambung lagi di part selanjutnya kegiatan kami di pagi hari. Oke sobatku, terima kasih. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di part selanjutnya.